Na cauravou, goneyalewa, keda veimoce ira tiko se bera vakawati, ya na dara ya. Na yacana vakaivolatabu na fornication, having sex relationship, but no marriage, outside marriage. Vaka e vagagalu. Anybody listening? De vakarorogo tiko na kawakawa. Hello. Cauravou, goneyalewa, qarauna. Yalo velavela e dau vakayagataka na garo. Lai caka kina na rape, sexual offense. Keda sega ni dau rogoca ni vunautaki. Ia volai tu na iVolatabu. E address taki tu na isoqosoqo lotu. Voleka ni soqosoqo lotu taucoko vaKarisito. Roma, Korinica, Kalatia, Efeso, Filipai, Kolosa. Wili tale ga kina o Timoci kei Taito. Kaya tiko na iVolatabu. Qarauna, fornication, daudara. Kua na veiyacovi. Au kaya vei ira na gonevuli vata kei ira, o cei qo, Ratu Luke Memorial School. Girls, cross your leg. Boys, keep up your underwear or your supporter. Me vakavulici ni tabu. Na veiyacovi e ka vakalou, dokai, e vakalou. O koya ga bulia na iyaya kece, ka vakayagataki kina o koya ga bulia, e nakita ko koya me vaya na kena tabu. Me qai dola ga ni rau sa veiwatini na turaga kei na marama. Sega ni turaga kei na turaga. Sega ni marama kei na marama. Na turaga kei na marama, se na marama kei na nona turaga. Kaya na iVolatabu, na Vakatekivu wase 2, ni rau sa luvawale, e rau sa sega ni madua. E ka savasava. E ka tabu ena mata ni Kalou. Na nona isolisoli uasivi vua na tamata. Tou qai mai play mapolotaka. Veidreti, veitapioki qori, veidreti sara qo. Lai tara la, soli vukivuki tiko. Vale ga tu cake tara la, vale ga tu cake tara la, tapioki e sega bau. Emeni. Emeni, vaka emeni tu mai, vaka emeni tu mai. Sa lokoloko sa cati au na kawakawa. Ia vosa ni Kalou ko na cati au ga kina. Ni sa vakadodonu na vosa ni Kalou, sega ni dua e vakuai kina. Ni sa cabolo yani vei iko, nanuma e cabolo tale tu ga vei au. Ya na ka e kaya kina na iVolatabu, e gata ka mucu na iseleiwau batirua. Qarauna, daudara. Cauravou, goneyalewa. Vei keda sa bera ni vakawati, kakua ni cakava tiko qori. Ke o sa via vakawati, be serious.